Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба вежарий. Тахана, иншааллахӀу рахьман, АллахӀан пурбанца 21-гӀа йолуш урок йийр ю вай, МуӀаллиму сани олуш долу жайнан тӀера 21-й урок. Тахана, иншааллахӀу рахьман, АллахӀан пурбанца хьа олуш долу элп Ӏамор ду вай, хьа. ХӀара ду хӀара хьа олуш долу элп, иншааллахӀ. Даш хьалхахь, даш юккъехь, даш чаккхенгахь элп муха ду хьагойтуш ду окху меттигахь. Даш хьалхенгахьа и хьа олуш долу элпа иштта дуьллур ду, тӀехь фатхьа хилчи хьа олий доьшу иза. Даш юккъенгахьа и элп иштта дуьллур ду, бухахь касра хилчи хьий олий доьшур ду. Даш чаккхенгахьа и элпа иштта дуьллур ду, домма хилча хьу олий доьшур ду. Хьа, хьий, хьу хилар цунах. Даш хьалхахь, даш юккъехь, даш чаккхенгахь. ХӀинца, иншааллахӀ, дешнаш доьшу вай. Хьалхара дош хьай ду, хьай. ШолгӀаниг хьил, хьил. Хьаж, хьаж, хьасан, хьасан. Хьасаб, хьасаб, хьасаб. Хьасад, хьасад, хьасад. Мухьсин, мухьсин, мухьсин. Махьшар, махьшар, махьшар. Минхьар, минхьар, минхьар. Махьфал, махьфал, махьфал. Ахьсан, ахьсан, ахьсан. Вежарий, йижарий, хьаьркашна тӀе тидам бахийталаш. Имтахьана, имтахьана. Ямтахьину, ямтахьину. Ихьтамала, ихьтамала. Яхьтамилу, яхьтамилу. Истахьсана, истахьсана, истахьсана. Ястахьсину, ястахьсину. Ихьранжама, ихьранжама. Яхьранжиму, яхьранжиму. Халкъу, хьалкъу. Халкъу, хьалкъу. Хатму, хьатму. Хатму, хьатму. Архам, архьам. Архам, архьам. Вежарий, дика Ӏамаелаш урок, дуккха язъе, дуккха еша, переписать е. Ва биллахи тавфикъ. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.